Saluton al ciui. Hodiaŭ mi denove ludas Rogue Legacy. Kaj mi tuj komencos. Okay, mi povos ludi kun ĉi tiu sorĉisto kiu povas haltigi la tempon mem. Kiom da mono mi havas, okay, sufiĉe multe, sed eble eble mi simple volas aĉeti ekipaĵojn. Oh jes, kaj ĉi tiu wow, mi povas salti tiel alte. Ĉi tiu avataro estas kolorblinda, ŝajne. Okay. Do mi aĉetos ĉi tiun glavon kaj ĉi tiun helmon? Okay. Bone. Kaj okay, kiel ne? Ĉi tiun. Bone. Kaj mi ankoraŭ havas la eblecon salti dufoje kaj nu kiel nomiĝi tiel kiel nomiĝi tion kuri en la aero. Ok, do mi komencu. Estas sufiĉe longe ekde mi lastfoje registris filmeton. Mi ankoraŭ havis malnovan filmeton kiun mi ne alŝutis, sed tamen mi ne alŝutis multe lastatempe, do mi pardonpetas pro tio. Ok, do espereble mi povas denove ludi pli ofte. Mi estas sufiĉe okupata lastatempe. Ok, bone. Estas multe da malamikoj kiujn oni volas simple mortigi rapide. Ok, bone. Ok. Ups. Ah, mi faris tiel bone kaj preskaŭ ne prenis damaĝpointojn, sed ne gravas. Mi ankoraŭ travivas, do. Ok, mi ne povas iri plu tien, do mi provos ĉi tiun direkton. Au. Ne iru tra la murojn. Ok. Kio estas ĉi tie? Pli da danĝero. Ok. Do. Ho jes, mi memoras nun. Estas monstregoj en la supra direkto kaj en la suba kaj en la dekstra kaj ankaŭ simple proksima al la komencejo. Do tiu proksima al la komencejo estas la plej facila, sed lastfoje mi provis kelkfoje venki ĝin, sed ne sukcesis al tio. Do mi supozas, ke mi simple provos denove hodiaŭ, kaj espereble mi havos pli da sukceso. Aŭ mi ne bone faris tion. Ne, mi ne sciis, ke mi jam
tiel proximis al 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 morto. Ave. Ok. Ah, mi estos citiu. Citiu. No, citiu. Ok, pli da viv pointoi. Kia ne. Saluton. Yes, mi ne scias ĉu vi ĉu mi jam parolis pri tio kaj ĉu aŭ ĉu vi eble jam vidis tion ĉi tion sed mi ups mi jam ludis ĉi tiun ludon multege fakte sed oh yes, yes, mi ets, mi nu memoras ke mi ets venkis la tutan ludon unu foje. Sed tio estas en alia ludado, eble. Do, mi nun estas, ups, ah, mia, mi malsatas tiun malamikojn. Mi nun estas denove malforta komencanto de la ludo. Nu mia avataro almenaŭ. Se verŝajne ankaŭ mi, ĉar mi neniam estis ege sperta aŭ nu ja sperta sed ne lerta al tiu ĉi ludo. Ho, saluton. Do li salutas min kaj diras ke li havas bonan nu sugeston por mi. Oh jes, kaj mi povas doni al li kvaronon de mia mono kaj li kaj mi rajtas malfermi unu el tiuj kestojn. Nu, kial ne. Mi provos. Ah, ei, mi. Ok, do mi triobligis la monon kiun mi pagis. Bone. Verŝajne li nur lasis min gajni la unua fojo, por ke mi denove provos venontfoje. Nu, ne, verŝajne la ludo ne programas tion tiel. Ne. Ne venu kune. Ok. Almenaŭ tion mi faris bone. Okay, kaj ŝajnas ke estas nenio pli en tiu direkto, do mi iros dekstren. Haha, bone. Do tiuj ĉaraj estas sufiĉe facile venkebla, sed nur estas problemo kiam oni batalas kontraŭ aliaj monstroj kaj tiam ili venas. Ok, mi povas iri supren tiel. Au, ne. Ok. Ok, bone. Nu, mi diras bone, sed mi denove jam preskaŭ mortis. Ok. Aha! Ĉi tie estas la unua malamiko. Kaj mi povas resanigi iomete per tiu
manĝaĵo. Se mi ankoraŭ estas pli nu preskaŭ duon morta, do mi verŝajne ne venkos. Sed mi provos. Okay. Just is okay. Bone, yes. Mi nun memoras ke mi havis problemojn pri ĉi tio, kiam mi ne povis dufoje salti kaj havi tiujn aliajn movmanierojn. Sed mi tamen mortos verŝajne. Mi ne plu povas preni domaĝon. Okay. Chi mi ancora ne mortis? Ah! Nu, mia pli bonigas, mi credas. Pri tiu batalo. Sed ancora ne suffice. Ok, mi ŝatas ĉi tiun tipon de heroo. Kaj... Ok, mi elektos ĉi tiujn novajn tipojn de heroo. Barbaregnoj kaj... Nu, alia... Oh, eble ĉefsorĉistoj. Ok. Kaj ĉu mi havas sufiĉe da mono por iu alia? Por alia? Ne. Ne plu. Eble ĉi tie. Kiom da mono ĉi tiu kostas? Oh, 200. Bonege. Dankon. Perfekte. Oh, mi nur bezonas oran... nu rest post ok ok post equipajon eble.